Asquiurukipan hila kuyakanaka mahayait awi taqihumanakataki sasina aruntanisma aka aymara del siglo XXI uksa toqueta hichuroja yatecañaniwa saminaka aymara ruta. Hoy aprenderemos los colores en aymara. Kaitañani plomo aymara ruta oque. Rojo aymara ruta huila. Naranja aymara ruta churi. Amarillo aymara ruta q'eyu. Verde aymara ruta ch'oqña. Celeste aymara ruta sajuna. Azul aymara ruta larama. Morado aymara ruta cuyi. Rosado aymara ruta hanq'owila. Gris aymara ruta ch'eje. Negro aymara ruta ch'iyara. Blanco aymara ruta hanq'o. Café aymara ruta ch'umpi. Ukakispawa hilakuyakanaka hichuroja yataqawaitanua saminaka aymara ruta. Yo soy Javier Lastario y nos vemos la próxima.